na pẹrẹ, egbe na pẹrẹ. A ya vbe va tie yo ta nọ di. Bido. Alo. Ukpẹgbe gidi nẹ wa ọgọngọn. Uwa. Bido. Alo. Saikue. Igbẹfo họhọ. Bido. Alo. Ovbi Bakuẹkẹ. Vbene orinmwi ye rria fi diẹn. Bido. Alo. Ovbi agirikpa ne ọ fuẹ vbe uwu emuẹn. Oh. Bido. Suẹn. Wẹ ya emwi ne ọ ta ẹ. Olodia de ye uwẹ zẹ aro. Ye wẹ Bido, wẹ suẹn. Aje, aje, aje. A gha do miẹn wẹ ọmọ Zavbiẹ, erriọ do wa dugbo, ẹ emwi ne ọ ma, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, uyinmwẹ atosi. Uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, ẹko ma zẹdẹ rhie mwẹ. Ne ọ ma tie ẹbọ, ọ gha tie uki. Emwi ya fe ne ọ wa ru nẹ. Ah. Vbọ ru? Ẹ o, de emwi ne ọ ru nẹ ne a ma miẹn vbe agbọn odẹ? Emwi ne ọ ru nẹ, ẹgbẹe ọ vbe wẹ na. Ọvbokhan gha nọ, a wẹ na ta. Gu nuẹn. De a dugbo, ọmwa nọ i te nọ. Ha? Vbene igue na kpọlọ sẹ, de ọmwa ọkpa ne ọ ladian ne ọ wẹ iran rhie ọmọ Zavbiẹ, a i nọ wẹ. Ẹ o, uwẹ khian kha vbe mwẹ wẹ ke ne ẹghẹ ne iran dee, ọ ma lovbiẹ kẹ. Ẹ ya gbọn na, a gha mu ẹvbo na ne ẹdẹ yi. Ifo wẹ ma bọ mwẹ, wẹ, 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 ọ ma. Tara ọ gha rre do rhie wẹ, uwu isẹ. Isẹ, isẹ, isisa gbe ye erhunmwu. Iwẹ o, iwẹ ne imẹ. I, egbusẹ mẹ wọ wa. Vbene imẹ wa ye egbusẹ wọ mwẹ nẹ. Egbusẹ wọ mwẹ nẹ rhunmwuda, a gha miẹn emwi ne ọ sẹ ọgbo, a mu ugbo fua. Ẹvbo na wa khian ye vbe ọmọ Zavbiẹ, ọ gha rhie ẹvbo na, ọ do fi eso owa ya fẹfẹfẹ, wa rre evba. Ẹhẹn, a ma gele wẹ na gu ghẹ na lobọ nọkpa ghe, ne ima wa ta vbe aran na na. Ọ mu igho yọ uhunmwu. Oh! Wẹ vbe bẹghe emwi ne imẹ bẹghe. Ẹ o, wa ya kha. Wa ya kha. Ẹ o, ẹghẹ ne ọ ya rua o. Vbọ sẹ iran ma na dẹ ne iran do mu igho yọ? Vbe ọ rhie oya ne u dẹ ye oya ne ẹvbi, susẹ do ya rhan o. Ebe uwa do ta wẹ na mu amẹ ne ọ ma sẹ ọgbo na mu ugbo fua. Erha uwa jia. Ma bẹghe emwi ne iran ta. Ghe emwi ne a ru wẹ ẹre, ẹ wo vbe uwa ẹre. Ẹ ya gbọ na gba ma. Ẹ ra vbe iye mwẹ wa ẹre. Ẹghẹ ni, a wa ye na. U ta nọ vbe iye mwẹ, u wa ta nẹ. Vbe agbọn na na ye na, ta nọ erhunmwu ne a sa dugbo ẹre. Ugbo ẹsọn nọ, dọmọ ne ọ gualọ ẹsọn, rhunmwuda wa ẹsọn o. Isẹ o. Emwi ne uwa ta na, ọ wa rhie ma mwẹ wẹ igba, ẹ uwa wa khian ẹvbo na. Igba, owa eva na, ẹ khian ya lẹ ne uwa. Wa ye ru, te u yere emwa na. Ọmwa ne ọ ta ẹmwata na, ọ mwa dan. Tama ẹn. Wẹ miẹn ọmwa na rhie unu ebo yọ unu, ọ tu lasẹ fua. Lasẹ, na sẹ ẹzẹ vbe ẹghẹ ra, rhunmwuda ibiẹka ẹ i yan eva, iran ma rẹn enu ẹdẹ rriẹ. Ghe, ọ ghi mẹ wọ, de ẹmwata nọ o, de ẹmwata, ota ẹ i yan ẹkhọ le. Rhunmwuda agbọn a bu eku, ẹ i mwẹ ibu, la na ru emwi na ru. Wa gia gbido. La, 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 ọ ghe gbido, ọ rrie odọ. Ma o, la sunu. Ikẹghẹ do ikẹghẹ, ikẹghẹ do ikẹghẹ, ọmọ ọdọ ikẹghẹ, igho ghi ọdọ ikẹghẹ, ọmọ ni gha ka biẹ o, I ke do gha gualọ igho. Ikẹghẹ do ikẹghẹ, ikẹghẹ do ikẹghẹ, ọmọ ọdọ ikẹghẹ, igho ghi ọdọ ikẹghẹ, ọmọ ni gha ka biẹ o, I ke do gha gualọ igho. Ikẹghẹ do ikẹghẹ, ikẹghẹ do ikẹghẹ, ọmọ ọdọ ikẹghẹ, igho ghi ọzọ ikẹrẹ, ọmọ ni gha ka biẹ o, I ke do gha gualọ igho. Ikẹghẹ do ikẹghẹ, ikẹghẹ do ikẹghẹ, ọmọ ọdiọn ikẹghẹ, igho ghi ọdiọn ikẹghẹ, ọmọ ni gha ka biẹ o, I ke do gha gualọ igho. Eghavbiẹ, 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 eghavbiẹ. Osẹ ne mwa agbọn, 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 eghavbiẹ. Adeghe rhie ta ẹre ne a ya bu yẹn nẹ rre evba. Madam, ẹ do kpẹgbe. Ẹ ki mẹ khama mwẹ wẹ iran khian rre vbe na, na rre owa ẹdẹ ọvbehe ma dee. Wẹ sẹtin iran khian do wẹ khian. Vbe ọgọ mwẹ, ọ gha suẹn iran ya rre, ọ do vba mwẹ ma. Ọmọzavbiẹ, te ọ lele imẹ rrie owa vbe ẹdẹ nẹ. Emwi ọkpa ẹdẹ yi ne ẹ lele mwẹ rrie owa. De uwẹ a gha rrie owa, uwẹ a rrie owa. Ọmwa khian gu mwẹ kpa sẹ owẹ ra nian. Ẹvbo ya wẹ kpa kpa nian, imẹ ne ọ gha sunu vbe kẹre. Gbe na, ima mu, a mu tin yan. Ẹo, okpia na, izigha nọ. A dobọ wa miẹn wẹ izigha wa nọ. Ọmọzavbiẹ, ọ wa ugbe ni, ne ọ wa rhan awọ ne ọ wa gbe mua. Ẹ khian ẹ ti sunu. Ẹ ti sunu. Ẹ sunu. Ẹ di wa gbọ wa vberriọ. Ẹo. But mẹ do bẹghe wẹ ma do kpẹgbe. Nẹ wa do ra mẹ ma dee. Mẹ te zẹ vbe wẹ, mẹ ma iran ye rre. Na te wa bu ekpa ne uwẹ gie otọ khọ, rhie otọ khọ, khọ ruẹ. Na khama wẹ dọvbe ma gha rre. Da mẹ o na gie otọ khọ, ma ghi rre rriọ. Ma te ya dee dọvbe. Ọnii yọ ne wẹ zẹ na. Ba bu kpẹgbe, ke mẹ khama wẹ iran rrie owa vbe na. Ne na i gun nẹ. Ne gate man. Ilaro, wẹ yayi ghe emwa nana. Ọmọzavbiẹ gu bi mẹ yi. Emwa. Okay. Ahọnrẹ, gu mẹ gie, a i gie unu nu. Iyẹvbo, dọki uwa na mẹ. Ẹrẹ ju wa ni u, dọki uwa na mẹ. Iyẹvbo. Wetin I do am for there again? Ah, madam, I don tire. I don tire for sit down well well. Oga, madam no come. Do. Ẹ wa vbe su wa. Ne nọ ta. Wa vbe wa. Madam, madam, come. Tell am, mama, come. Sit down well well. No come. Say, if you know, na me born am belle, come meet me for village. Igwe Obodo village. Come meet me. One, if you come, don come. Huh? Deghẹ ra jugba ni u, oga, thief my pikin. Come put for Ugbama. That day, you go beat me. You no gbe me. Kai, madam. Oga, I no thief am for pikin o. Oga, I bring am come, my wife. Huh? Oga no thief am for pikin. Oga, we no do, ọ ma do ọmọ mumu. You no thief am for pikin, come put am for Ugbama, come put am for this house. Do, no rene, u mara fara. Wa, ayo kwene, nu wa fa sun bu ba le, adane boro gba. Ẹrẹ ju gba bi u ba gbọn. Wa worry ya, ẹ pay mi later. Wẹ ni gbe yẹn ba ẹ sẹ, ọmọ wọ su ọmọ wẹ. Ìyẹn wẹ wa wọ, ọ wẹ, ọ kha mọ ọga wẹ, wẹ ni yẹre. Ọ na su wa, ọ wa na. Nu zu wa. Oga, wey thief my pikin. You no carry am come for Igwe, come give me. Huh? If I come, eni ayu wa eva omi. Eni ayu wa eva omi. Anya me sobo wa. Kai, kai, madam. I no dey beat am for woman. I no fight am for woman. You no fight am for oga o. Oga, I get am plenty, plenty money. I get am well well. Money plenty. E full. Oga, I get am. Ọma, if I come, your oga, you no bring my pikin. Where dem dey beat Obi Egwe? Yi, una show me. Why dem mama eh? Why mama eh? Gakpa. Wa o, wa ba. Ẹ jẹ́ àmà ṣe nà. Madam, I get am for problem. Well well. Oga, I no dey house. Thank God. Osẹnẹmwagbọn, khin. Osẹnẹmwagbọn. Adeghẹ Osa re ne a ya bu ye rua o. Adeghẹ gele do wẹ ne a ya bu ye ukeko. Usẹ ne mwa agbọn kegha viẹ. Usẹ ne mwa agbọn kegha viẹ. Atugbo. Ao, wa nọ nọ kpa ne ọ du mama mọ kpa. Ah! Tanu, tanu, wa wẹ ẹre. Wa wẹ ẹre. Wa wẹ, wa mọ, wa mọ ẹ. Wa mọ mọ ẹ. Wa wẹ mọ ẹ, wa wẹ mọ ẹ. Ẹvbo! Ẹvbo! Iyẹmẹlẹyẹ! Ẹvbo, wa bu mẹrẹ. Wa na bu, wa na yi. Ayala wu ẹni. Ah! Ah! Wa wẹ. Ma wẹ emwi rhọkpa, ma wẹ emwi rhọkpa. Ah! Abi. Wa, ẹvbo, wa bu mẹrẹ. Wa bu mẹrẹ. Wa bu mẹrẹ. Ah! Wa do gbe ne ọ do mama mu o. Wa do gbe ne ọ do mama mu o. Ah, ah. Iye mẹ, iye, iye mẹ. Na ke nọ ta wẹ dede ni, wa ye. Ma gie ma. Udo ri mẹ wa ghe ghẹ ọwa o. Ah! O! Imẹ ru ta. Wa wa mọ o, wa wa mọ o. Ọmọ lọ tẹka mẹ gbẹrẹ. Wa, ọ gie emwa na ma mwẹ, eya. Ah! Ọrua o la wo. Ide ọgbọ. Wa sọ kẹkẹ tia. Uya ya mọ ọmọ ya zigo. Aya ọmọ ya zigo. Ima wẹ gbe nu erriọ, ima wẹ gbe nu erriọ. Aya ọmọ ya zigo. Ima ba ma eva. Aya ọmọ ya zigo. Aya ọmọ ya zigo. Aya ọmọ ya zigo. Aya ọmọ ya zigo. Ọdọ, u te wa guan. Dẹmu. Ẹsẹ jẹnian, ọ yi moto. Ìgbọ́dọ̀ mọ imoto. Isu nu ọkọ wa. Ọmọ mwẹ emwi rhọkpa, wa si ẹre. Ude mẹmẹ ne uwa ta nia. Gbẹdẹ mẹmẹ ne uwa ta, wẹ la moto. Wẹ la moto, rẹ ko mi. Wẹ la moto. Wẹ ni mu ẹmẹ. Wa ni ta yi. Wa ni ta. Ọna di ni wa ni go tẹ bi gue. Wa ghe mẹ o. Udo go tẹ ti. Wa ghe mẹ. Bi ya ri amẹ rẹ. Wa ghe mẹ o. Baba, wa mu. Wa mu ilẹ moto, baba. Aja. Ẹlẹgbẹ jẹ lọ. Wa mu ẹ. Wa ma viẹ o. Ẹlẹgbẹ jẹ. Ọna ya ti duwẹ ne u tu mẹ tẹ vbe igue. Ima wẹ gbe vberriọ, ma ya rria zẹ igho. Ọ ye guan. Wa gu mwẹ guan la ọ. Ye la, wa si a e. Ọmọ mwẹ emwi ne ọ ru mwẹ, ẹyọn si eni ye la wowo. Ẹmwẹ ne ọ ye na, wa gie guan. Awẹ ọ ni ye guan. Guan, tete kilo vbiẹ ẹre. Uwẹ sẹ, wa wẹ sẹ ne uwa na kue ne guan. Emwi ne ọ sunu wẹ, ẹghẹ ne I ya rẹn ọvbokhan, ovbi na ghẹ ovbi uwa, ọ ma khama mwẹ ghi rẹn ka rre owa ọdọ. Ọ ma vbe te egbe vberriọ, ọ ma mwẹ dẹ. Ọna emọ za vbiẹ. Udu rhirhi mẹ ighe, ọ rua o. Vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, ọ wẹ ne I mu iran dẹ, owiẹn. I zẹ gualọ owa ẹre, emwa mẹ i gha nọ ọta, iran ke do khama mwẹ wẹ emwa na owa ẹre. I ma wẹ emwi rhọkpa, mẹ wẹ vberriọ. Erha gbọn ye. Ọmọ ne ọ te vbe dẹghe ni. Wa kha wẹ u ma rẹn ọre owa ọdọ. To wẹ. Mẹ ma bu wẹ a do, bu wẹ a do khama owa wẹ, ọ nọ sọ wa ya. Wẹ, I ma kpa ikete wẹ a rọ mwẹ. Vbene u ta na. Ẹ ru kha ya. Wa kha gu ma ẹn wẹ, ma wa, Ọmọsavbiẹ ghe ọ rre owa ọdọ. U do ghe. Okay. Wẹ o. Bi mẹ rre do khama wẹ, ọkha wẹ, ẹ to khe unu fa o. Vbene ọ ya gu mwẹ guan. Vbene na nia. Mọ khin gie wẹ ne kita, wẹ ne iran rrọọ ẹre. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Wẹ ne iran rriọ. Wẹ, eni ka gha bu ẹre. Ọ ghi ya gua. Mo nọ efe. Vbene a rhie avbe rẹ ye kpa ye kpa ye ya to mu ya mu ye do ẹ. Ọmọ khin a bu ẹre. Wa gu mwẹ rinmwian Adugbo, Adugbo la wo wo, werriegbe rran ọmwa o, la wo wo. Lahọ. Wa dele egbe rran ọmwa o, ighe sẹ wẹ a re la wo wo. I ma rẹn ighẹ ọvbokhan gha nọ, ubẹ ẹdẹrriọ ne uwa rrie owa mwẹ ni, u i gu mwẹ guan nẹ, ẹdẹrriọ mẹ rẹn ighẹ ọvbokhan gha nọ. I ma ka rẹn, ọ ma ka khama mwẹ. Mama, vbene uwẹ ghi rẹn ni ighẹ ọvbokhan nọ? Vbọ i zẹ ne u ma na werriegbe mu adiẹn ẹvbo na? Ne ọ miẹn eke na do gualọ emwi na werriegbe ru jọ. A ghe ohu, a ghe ohu, a ghe ohu, a ghe ohu. Ọ ya bu ẹse lọ. Adugbo la wo wo ye. Ẹghẹ ne imẹ ya mu irẹn vbe ẹghẹ ni, Ẹdo na do a rrie ni. Ye, I wa yọ rre udo vbe irri, erhegbe ya rre uwa o. Ẹ rria o, ẹ rria o. La rre na okpia. Ọ dẹdi, wa miẹn okhuo vbe odẹ, wa tuẹ mu. Ẹgui nọ. Ẹghẹ ne tama a vbe gu mu ore, a rre bọkẹ. Uwa mu kevbe ne uwa mu na moto wa mu kpa. Ọ na dili wa gu ẹdẹ vbe igue. Ya do, amẹ rẹ kpa la wa. Ugbẹn vbe miẹn ugbẹn wa nẹ nian. U lu ẹre nẹ vbene ọ rhirhi khọn wẹ. Uwu khian mu ẹkpẹti, u khian mu gie vbe ibiẹ. Ọ ya mu ẹkpẹti gie vbe owa. A ghe wẹ. Okomi. Ẹgbẹe ne ọ vbe sọn, ẹgbẹe ne ọ vbe sọn. U khian su uwu vbe ẹdẹ nẹ. A ghi rẹn do ya rhie azigho nẹ. U de do mu fi otọ. Ami ko ẹ ke wa. Ọmọ rẹ jọ kọ. Ẹmwẹ ne u ghẹ ni la wo. Eni ya ne uwa wa ta na na. I ma kpa ma eva vbọ. Ọmwa ni ma wa kabọ emwi ọmwa. Ọ, ọtẹn mwẹ na. Adugbo wa khian rinmwian. Wa yo ne u ta na. De ne uwẹ ru ne uwẹ ghi tama ivbi ibiẹ ọre na? De erriọ ne odeghe ye. Ya wẹ vbene u ya dai. Ya wẹ vbene u ya dai. Okomi. Vbene ya vba. Ọ ka bẹghe o. Ọ ka bẹghe o. Ka bẹghe. Ẹmọ wẹ ni, ẹmọ wẹ. Ọ ghi ye. U ta ẹre nọ tẹ mwẹ. Ẹ ru inọ ọ rhie okhuo a ye na. Ma rhie ẹdẹ unu ya rran o. Erika. Ma hia. Erika. Wa wẹ sẹ. Ite ya nẹ, ite, wa wẹ sẹ. Vbene I lu igho sẹ, iran wẹ ne I mu adigue. Awa. Ya dọlọ esi sẹ. Adigue, wa lahọ, wa lahọ. Lahọ. Wẹ ne I mu adigue, ye lahọ, lahọ. I ma ẹbọ wa dẹ. Okpia na ekpighi, ọ hu igho gbe wẹ. Ẹghẹ wẹ ka lo nẹ. Lu igho ni nẹ, igho ni wẹ lu ẹre. Erriọ nọ. Wẹ lẹnu gia bẹghe ẹre. Erriọ nọ. Iye lo, ọgbọ na ma ti, ọ ma ti kia o. Ẹ o, ẹ wo mẹ, wa gbẹdọ. Ẹ ko tẹmẹ na. Ẹ o, ọdẹdi. Wa ghe rre iwẹ vbe nẹ nian. Wa ghe rre iwẹ na. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Vbene imẹ i ghe ẹre na, wa la wo wo, wa gu mwẹ rinmwian ọtẹn ima na. Ne ọ la o, ne ọ rhie Ọmọzavbiẹ dẹgbe la owa. Levba sẹ evba, mẹ a bu owa ne ọ mose nẹ. Imoto ne ọ ma fo, ya dẹ nẹ. Ya vbe wọ ni nẹ, ya vbe mu igho nọkhua yọ aza, ne ọ ya suẹn kemwikemwi ne ọ rhirhi aro. Ọkpa nọ, ne ọ wa ku ne Ọmọzavbiẹ rre owa, lahọ. Erriọ emwi ya o. Adugbo la wo wo. Erriọ emwi ya o. U bẹghe wẹ ni. U bẹghe ni dia. Wa rrie. Rrie o. Mẹ ne owẹ sẹlẹ. Ya. Mẹ ne owẹ sẹlẹ, ya. Lahọ ya bọ mwẹ. Emwi na na ya ni kha wẹ aro na. Ya gele wẹ. Lahọ wo wo. Vbene orhiọn ye, ọ wẹ irẹn ọni iran die owa, irẹn ọni iran bu wẹ a dee. E ya mu a dee, lahọ, lahọ ne uwa ya bọ mwẹ, lahọ. Wa rrie, wa rrie ọtẹn mwẹ. Ao, do ru wẹ wẹ ne ọ do rhie aro. Igho guẹ, a wẹ igho guẹ. Igho ne u do yan. Ye. Igho ne u do yan, ka nọkhọ wa dee. Ye la. Ka nọkhọ wa dee. Ka nọkhọ wa dee. Lahọ wo, emwi ne imẹ vbe rẹn wẹ Ọmọzavbiẹ na, ọ ka vbe rua wẹ ẹghẹ ne ọ kpẹre na. Ọtẹn ima na zẹ vbe egbe, lahọ wo. Lahọ, ọ wẹ ne I dẹgbe mu irẹn kpo ya, lahọ. Kemwikemwi ne ọ wẹ ne I zẹ ya. Uwẹ gbe ẹbọ nu ẹlẹ vbe adesẹ. Ẹbọ vbe a do rhie ukpo ruẹ vbe owa. A wa gua. Ma mẹ emwi ne ọ si wa la, wa ya bu ẹ, wa la, wa ya bu ẹ. Wa rhie ẹzẹ vbene a ta ẹre. Ọmọ ne uwẹ wẹ ne ọ rhie. Ike mwẹ o. Ọmọ mwẹ, ọ rhie rre, ọ rhia. Ọmọ mwẹ. Ọmọ mwẹ. Wẹ wa mu. Vbene okpia na su sẹsẹ lele okhuo na, Rhunmwuda u mwẹ igho, u na wẹ ne u do gbe izabaki. Wa gu mwẹ rinmwian Adugbo ye. U bẹghe ẹre. A gha ru wẹ. Wa gu mwẹ rinmwian Adugbo. A gha ru wẹ. Ẹre fẹ ne wa ta na. Ẹre ne wa ta na. A ti gbọ ma khian rinmwian. Ne u la wowo. Ẹgbẹe ne u ka la. Kọmẹnẹ, kọmẹnẹ, kọmẹnẹ ne u ka la, ka ya rhan aro. Ne u la wowo ne u ye ya wẹ fo. Ọ sunu ni. Ọmọ, ọ gha gbe hia nọ. Ovbi ima vbe nọ. Ne a la wowo. Wa wẹ sẹ. Kene wẹ ne rhie o, kene wẹ ne rhie o, ẹmwẹ ọkpa, a wẹ, a ma ya, ma ya nọ sunu da mẹ vbe avbe ẹghẹ. Akakpọ, ọ ghi ma ya sọ. Wa gha vbe orhiọn wẹ, rhunmwuda ghẹ, avbe ẹghẹ, ọ ya rọnmwẹ, ẹkpẹn na mẹ do wẹ, ọ ya ye kele egbe ruẹ aro. Ma kpa ma ẹba. Iyọ ọkpo, iyọ rẹ, ibọ nọ wa. Sokpan ọ vbene avbe ya rhan ọre. Vbene ya rua wẹ, ma vbe rẹn ni. Sokpan, I mu amẹ ọtẹn ni ka o, vbe sẹ ka wẹ nene mẹ wẹ ọmọ egbe rhan vbe rhan. Wa vbe a ghe, a na vbe tutu, ni ka tutu, sokpan wa ghe, awọ, wa gha vbe. A vbe wẹ, wa bo igbe ọmọ, ya gba ọmọ ẹrọ. Uwẹ sẹ. Ojú agbọn, ẹfe na ye ye. De ya ro wẹ gbe iro wẹ gbe, ẹ ro de wẹ mu wẹ ya khian, ya yo ya wẹ. Mu fi wẹ ya khian. Wọ́n ní èrè ya o, wọ́n ní bó wa lápá wà mọ̀ mẹ́, èrè ya o. Te wẹ ne ya ke wọ ya. Mu wẹ ya khian. Vbene I ye tae, ya ye wu vbene I tae la wu. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wa gu mwẹ mu ladian, wẹ bọtọ wa la wa, wẹ sẹ. Ya mu ladian. Ma rre nẹ. Vbene ya mu ladian. Oko mwẹ o. Osanobua deba wẹ. Avie na hin na. Avie na ka te bẹghe nẹ. Ibe ya balọ mu ọ. Mọzavie. Oko mwẹ. Emwi ya ni ta wẹ a ya yi wẹ. Ọmọ ego, afian. Osanobua. Ivbi evun da nọ gberra do gualọ, ma miẹn ọẹn. Ẹdegbo na, ẹdegbo na nọ, ẹ u ya miẹn gha ye. Hẹn? Kike zozo, ya na miẹn u ya miẹn na. Emwa na nọ. Ẹo. Emwa nọ, emwa nọ. Emwa wa nọ zẹ. Eo! Eo! Uwa, uwa mẹ ka. Uwa mẹ ka. Ya vbe tọ na, ẹ? Mẹ gha guan nian, ẹvbo gha ya mwẹ nian. Ọmọ Osaviẹ, ẹvbo na ti ya wẹ, na ti gbe gha dee, ẹ? Ẹvbo adua aro nian, ẹvbo iran wẹ te ima ọnii dẹ egbe do na aro yi, mu aro zẹ na, wẹ dọdẹ egbe ya bẹghe. Iran ma rẹn wẹ aro ya mẹ ka re, aro ya mẹ ni ke ya gba aro ghẹ ẹghẹ ọka nẹ nian. Vbe a khian ta sẹ nian, agbọn na ya mwẹ yi. Ah, ọmọ Osaviẹ. Ẹmwẹ mwẹ Osanobua, ẹmwẹ mwẹ ọmọ Osaviẹ, I te ya. Sokpan ma guẹ nian wẹ aro ya mẹ nian, I na tama eke ne a gba aro vbe ọ do abẹghe, aro ya mẹ ka re. Ha! Emwi ra gbọn. Oh, aro na do a tie mwẹ khẹ dan. Ọ ma bọrọ vberriọ iran wẹ, iran wẹ ọmwa dia, iran wẹ ọ si aro nọ, ọ si ẹre ọrua o. Iran ma ya yan ghi tuan te vbe a ye, ẹ i mẹ Osanobua. Vbene I ya miẹn amẹ na ya yan, Osanobua gie odu wa ma mwẹ. Ọna khuo odu agbọn yi. Odu agbọn dia rẹn. Ọmọzavbiẹ te ya. Eke iran gu, eke iran gu mwẹ lo a? Ẹ gu mwẹ lo, Ọmọzavbiẹ, ẹ gu mwẹ lo. Naimwẹ. Wẹ i la na. Atugbo ne owa wẹ ne u ya wẹ wẹ ma gbọn. Asọse ne ọ ma ghe emwi yọ ọmwa na sẹ. Usẹ ne ma gbọn. Usẹ ne ma gbọn. Osa ghe gho mwẹ, dẹghe ni si gie egbe na o. Usẹ ne mu gie ọmwa, ọna na ghi ya wa. Naimwẹ. Ma yere. Naimwẹ. Naimwẹ rre evba. Naimwẹ. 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 Ọ ghi rhie na. Ani. Naimwẹ. Naimwẹ rre nian. Naimwẹ. Naimwẹ. Naimwẹ ne hia. Oh. Naimwẹ. Mọzavbiẹ. Mọzavbiẹ, ghẹ ne u lo dagbọn wẹ. Ghẹ i tama ẹre mwẹ. Ya tama ẹre mwẹ o. Eghavbiẹ, eghavbiẹ, Osa ne wa gbọn. Eghavbiẹ, Osa ne wa gbọn. Eghavbiẹ. Ọdọghe Maria be iwe ne u sọrọ eni mẹ gbe o. A ma fi dọn ọghọ nọ nọ ghi ẹbiẹ. Osa ne wa gbọn. Osa ne wa gbọn. A gha rhie wo, a ghi zẹdẹ bọ yu. Ibiẹ, ọna gha kukhun ni kpakpa. Osa ne wa gbọn. Osa ne wa gbọn. Awẹ mama nọ nọ ghi kpa ma sa ye bo. Ọmọzavbiẹ, deghẹ rhie ekhọe kele ye. Osa ne wa gbọn. Osa ne wa gbọn. Oyi uzo khui fi. vbiẹ o. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Adugbo ne wa gha Ọmọzavbiẹ yi ma khian. Erha fi otọ nọ, etọ lele lele ẹrẹ. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. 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 I ma te rhie abe tẹ, I ma te rhie abe lẹ ma. Ya ru egbe ghe ọna ya buru yẹn nẹ do. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Osa ne mwa agbọn kherhe gha vbiẹ. Ẹ wa wa na wa ke ku iba na ye to, vbene ẹdẹ mu sẹ. Ha? A ba rhie iba yi. Nene! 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 Lare, lare. Ya, aki ọna. Lare, lare. Iwe wọ tie mwẹ ghe na. Ẹ ya tie mwẹ gbe. Bọkhin. Ha? Wa gie. Mẹ gie, mẹ vbiẹ yọ rre a kẹ ẹkú da ye otọ. Ẹ na wẹ ne I ghe ya, I wa de, wa gie. Mo gie asọn gie ẹre na. I wa viọ uwu. Ọ na wa mose. Iye no, ya, wẹ mẹ vbe emwi. Wẹ ya ye ivbi mẹ na. Ya, ya. Na mi wẹ ghe nia. Ọ na wa mose ivbi ye. U ta si, a mi. Mo gie asọn gie ẹre na. Obọ vbiẹ wẹ gbe. Mẹ gbọna te. Ẹ u na gie iran o. Ya, mo gie iran, I wẹ te ivbi ẹre yọ rre. Do vba iran na. Ẹhẹn. Wẹ, ẹ wẹ iran ghi ta nẹ. Wa mose. Ọ na wa mose. Nẹ mwẹ sikẹ. Bọ, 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 bọ sikẹ, uwẹ wa. Wa mose, wẹ wa fi ivbi iyuẹ rrie. Egbe wa khuo vbe. Ọmọ obọ vbiẹ, ọmọ owẹ vbiẹ. Baba, uwa rre vbe asọn na, vbe ọmọ obọ vbe owẹ vbiẹ nẹ? Ẹmwata. Ọ vbe wẹ. Ya, ọ vbe wẹ nua. Asọn zọvan. Unu wa miẹn ẹko ladian vbe asọn na. Wọ na mudia da, du iyan wẹ. Ena ra ma sa. Wa wo tu. Ide ni rhie ewanrẹn ruẹn. Wẹ ghi si egbe o, wa ma vbe. Ọdọ amwẹ, te ima ku. Ogie asọn na. Vbe asọn na. Wa mose. Ẹ mọ biọ. Wa fi ivbi iyuẹ ogie asọn gie ẹre na. U fi ladian. Do a du ike iyan wẹ. Ike vbe a tie ẹre. Uwa mẹ si uwa na ta. Ọni nọ, do hu ẹmwẹ iyuẹ vbe. Do a du ike iye ka gbe. Ogie asọn na. Uwa mẹ si uwa na do ẹ. Bẹghe wẹ. Iya, de nọ I bẹghe wẹ, ivbi uwẹ nua. Mẹ. Wa teke uke pian. Dẹmwẹ itọnọ na, ọmọ ne u rhie mẹ I biẹ. A i ma vbe uwẹ ọgba rre owa na. Baba, ghi iran dee, ghi iran dee. Dẹ, dẹ. Ọmọ rhiọn ni wẹ gbe ghe wu wa do. A ghi ye du biẹ. Edo to the world. It is time to join the rest of the world in global civilization. We are the cradle of black civilization. We are known for our rich cultural heritage. We are ready to showcase our background and history with movies that have the best quality to the world through Are Magic. Are Magic is the application that showcases Edo product to the world. Are Magic, the gateway to Edo quality movies. Download Are Magic TV app on Google Play Store and iOS Follow the steps diligently and watch your favorite Edo artist in a grand style.